Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom nkauj muam, zoo siab uas kuv tau rov qab los ntsib nej dua nyob rau saum YouTube no. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab muaj txoj kev lom zem. Lub sij hawm no kuv yuav los piav txog ib zaj xwm txheej los yog ib zaj neej neeg hais txog Hmoob Nplog los Hmoob Meskas rau nej sawv daws tau mloog ua kev lom zem, los yog ua ib txoj kev kawm rau peb cov Hmoob nyob rau hauv lub qab ntuj no. Tsis hais nyob rau lub teb chaws twg hais tias ua cas peb cov Hmoob es cas pheej pheej rov qab ua phem rau peb xwb, tu mab tu suav cas peb yuav ntshai ua luaj li. Thaum twg yog luag ua phem rau peb ces peb sib tw pos muag quaj xwb. Tiam sis yog Hmoob thiab Hmoob mas koj heev kuv heev mas heev qaws txoj kev yuav sib ntaus sib tua ua plaub ua ntug xwb. Tab txawm yog li no peb thiaj li tsis nrog luag muaj teb muaj chaw, vim peb yog ua cov neeg neeg tais caus, peb tsuas heev ntawm ntug cub, heev rau yus cov neeg xwb tsis mus heev rau tej mab tej suav. Es peb pheej yuav sib lom peb thiab, tab txawm yog kwv yog tij kiag los ib tug txawm yuav lom ib tug kom tuag thiab. Mas yog li no zaj no yog zaj tshwm sim nyob rau xyoo 2004 2005 ntawd, mas kuv yuav muab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ib txoj kev kawm los yog ua ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws. Muaj ib tug kwv tij Hmoob, nws tau mus saib nws cov kwv tij nyob rau teb chaws Los Tsuas, uas yog nws ib tug kwv tij nyob rau nram Lav Xaus. Ces lub sij hawm ntawd nws mus poob rau hauv Vias Cas ces nws tus kwv tij nyob rau Lav Xaus kuj tos nws mus saib nws tus kwv tij nyob rau Lav Xaus. Ces nws kuj mus pw tau ob peb hmo nyob rau nram Lav Xaus nrad. Ces ho muaj nws ib tug kwv tij uas yog nyob rau pem uas nim no lav 52 pem ho yuav tuaj mus tos nws los mus saib nws tus kwv tij nyob rau pem lav 52. Ces hnub ntawd nws tus kwv tij tuaj lav 52 tuaj mus tos nws rau nram Lav Xaus ces tuaj txog ces tuaj mus pw ib hmo nrad. Ces kaj ntug tag kis ntawd sawv ntxov ces nkawd kuj yuav nce los mus rau sab lav 52 pem no. Ces tsev Hmoob los yog tsev kwv tij nyob rau Lav Xaus ntawd thiaj li tau tua ib tug qaib hau vom thiab muab tau ib co nqaij nyuj qhuav coj los ntim nkawd su. Ces thaum no muab pob nqaij nyuj qhuav ntawd thiab tus nqaij qaib uas vom ntawd ntim nkawd su es nkawd los tshaib plab thiaj li tau noj. Yog li ntawd ces thaum ntawd ces nkawd thiaj li tau nqa pob su ntawd los. Ces nram Lav Xaus los mus rau pem lav 52 no mas nws kuj tsis deb puas tsawg heev thiab, nws yeej deb thiab tab sis mas nws kuj tsis theem qab hais tias yuav tau uas nim no pw rau yav kev yav ncua thiab. Ces kuj los ib hnub los txog rau pem uas nim no lav 52 pem no ces kuj tshaib tshaib plab ces tsis tau noj su tsis tau noj mov li thiab ces thiaj li tau los txog ces thiaj li muab pob nim no su ntawd tus qaib thiab cov nqaij nyuj qhuav ntawd coj los mus nthuav rau lawv noj mov nyob rau pem uas nim no tus kwv tij nyob rau lav 52 ntawd tsev. Ces thaum no ces muab pob su ntawd coj los nthuav tus qaib thiab cov nqaij nyuj qhuav ntawd nthuav ces tus kwv tij nyob pem lav 52 no nws poj niam tsis nyob tsev lawm, nws poj niam tau nqis mus rau nram Vias Cas nram nroog loj lawm. Ces tshuav cov niag me nyuam nrog rau tus ntxhais hlob lawv nyob hauv tsev xwb. Ces yog li no thiaj li muab pob su ntawd coj los nthuav rau lawv cov nim no txiv tub ntawd nrog rau tus Hmoob Mes Kas no noj. Ces thaum no lauj ces tus Hmoob Mes Kas ntawm no mas nws ho tsis noj tus qaib ntau puas tsawg rau qhov nws nqhis nqaij nyuj dua. Nyob rau teb chaws Mes Kas no mas nim no tsis tshua tau noj nqaij nyuj heev vim rau qhov tias yog uas yus yuav noj no ces yuav tau mus tua kiag ib tug no ces ib tug no ces ho nqaij ho ntau dhau lawm yus ho noj tsis tas thiab mas yog tsuas yog tias muaj tej kab ploj kev tuag los yog muaj tshoob muaj kos es yus mus tua es coj los siv yus mam noj xwb mas thiaj li, los yog hais tias sawv daws sib koom tua noj mas thiaj li, ho yog tias yuav kom yus ib yig no cia li mus yuav ib tug nyuj coj los tso rau tub yig los yog tso rau tej freezer es yus mam noj xwb no mas ntau dhau lawm no na. Ces nws txawm nqhis nqaij nyuj dua no. Thaum muab pob su ntawd coj los mus nthuav rau lawv noj ntawd no ces tus Hmoob Mes Kas no txawm noj cov nqaij nyuj ntau. Ces cov nqaij nyuj no mas nws yog cov niag nqaij nyuj qhuav ces lom cov tshuaj ces cov tshuaj ntshe cov tshuaj mus tsis thawm rau cov nqaij nyuj puas tsawg. Ho tus qaib vom no ces ntshe thaum muab hau rau hauv lauj kaub los yog nws muab vom no ces ntshe cov tshuaj nws muab rau rau hauv ces ntshe cov tshuaj mus thawm rau tus qaib tas lawm no na. Ces yog li no tus kwv tij Hmoob Nplog ntawd nws cov me nyuam thiaj li los mus nrog tus Hmoob Mes Kas no noj pluas mov ntawd ces lawv thiaj li noj tus qaib ntau dua thiab muab tus qaib no dua coj los mus faib rau cov me nyuam noj. Ces lawv noj tag nrho pluas mov ntawd twb tsis tau ntsaig ces tus Hmoob Mes Kas ntawd cia li ua voj ua vias ho cia li kiv taub hau ncig pes lees yuav vau los ho tus kwv tij Hmoob Nplog ntawd ces cia li vau hlo ces ntsej muag cia li xiav tas ho cov me nyuam ces vau tag tus ces sawv tsis taus li lauj. Ces tsis tau ces tus ntxhais hlob mas tus ntxhais hlob ho tsis noj no na, peb tug me nyuam yaus thiab uas nim no tus Hmoob Nplog thiab tus Hmoob Mes Kas ntawd lawv noj xwb ces tus ntxhais hlob ho tsis noj ces tus ntxhais hlob thiaj li tsis qaug no na. Ces tsis tau lauj, ces thaum no ces tus twg tus qaug tshuaj ces tus Hmoob Mes Kas ntawd mas nws tseem sawv los zaum tau ho tus Hmoob Nplog thiab nws peb tug me nyuam ntawd ces pw ncom ncees hauv av xwb ces yeej sawv tsis tau li ces ua pa hwv huam yuav tuag yuav tuag xwb lauj. Ub, tsis tau ces tus nim no ntxhais no thiaj li hu nrov rig rau nws niam nram Vias Cas hais tias, Ub, kuv txiv lawv noj mov tag lawv cia li qaug tag tsis paub tias xyov yog lawv qaug tshuaj los yog qaug dab tsi na. Koj cia li los tsev tsev ceev tam sim no na, tsis paub ua cas li na no ces nws niam thiaj li cia li nce loo tsheb nram Vias Cas ces cia li nrov vwg nram Vias Cas los ces mus hais kiag rau ob peb tug kwv tij nyob ntawm cheeb tsam lawv nyob ntawd thiab ces tuaj txog ntua ces tib pliag nws niam los Vias Cas los txog ntua rau qhov Vias Cas los rau nram lav 52 mas nws tsis deb thiab ne, ib nyuag xuab moos tawm xwb ne ces los txog ntua ces ub tsis tau lawm na. Cia li hu rau nim no tsheb kom thauj mus pem hoo maum Phu Hoo xwb. Cia li coj mus rau pem seb lawv cawm puas tau no ces thiaj li muab lawv sawv daws thauj tag nrho mus rau pem hoo maum Phu Hoo. Ces coj thauj lawv mus txog rau pem ces coj mus txog ntua pem xwb ces lawv mam li muab tshuaj coj los mus cawm na. Ces tus Hmoob Meskas no mas lawv uas nim no muab tshuaj rau nws haus ces nws pw ib hmo xwb ces nws zoo lawm. Ho lawv cov txiv tub uas peb tug me nyuam ntawd thiab tus kwv tij Hmoob Nplog ntawd ces lawv mas qaug heev tsis heev lawv pw tau yuav luag peb vij pem hoo maum ces mam li cawm tau lawv ces lawv mam li tsis tuag na. Mas tsis paub hais tias yog qhov lawv lom nws no mas tsis paub hais tias xyov yog li cas, tab sis raws li kuv hnov tus uas raug lom no tham mas hais tias yog yawg Hmoob Meskas no mas qe dub heev li los nrog lawv pw tau ob peb hmo nrad mas yeej tsis pub ib dollar rau lawv li no na. Tsis yuav ib qho dab tsi rau lawv noj li thiab ces ntshe lawv chim lawv thiaj li lom thiab los xyov yog hais tias thaum no lawv yeej muaj yeeb ncuab lawm pob los yog li cas. Tab sis raws li tus uas nim no kwv tij uas Hmoob Nplog raug lom no mas nws hais tias zoo nkaus tus kwv tij no mas qe dub heev li no. Tus kwv tij Hmoob Meskas no mas qe dub heev li no na, tsis pub nyiaj tsis pub ib dollar rau lawv li ces ntshe lawv thiaj li chim lawv thiaj li lom no. Ces yog li no mas kuv thiaj muab zaj no qhov niag xwm txheej me me no coj los tham rau peb mloog hais tias yog ua li cas peb Hmoob Meskas peb mus rau teb chaws Nplog peb mus saib lawv los twb yog peb xav txog kwv txog tij peb thiaj li mus saib lawv, nco lawv peb thiaj li mus saib lawv, nco teb nco chaw peb thiaj li mus saib lawv. Es peb mus saib lawv los ua cas lawv txawm siab phem siab tsis zoo siab tsis ncaj txawm lom peb thiab. Qhov tseem ceeb tiag mas peb txhob qe qe dub thiab os cov kwv tij os, yog peb mus rau teb chaws Nplog es peb qe qe dub no mas peb cov kwv tij tsis nyiam peb thiab no na. Thaum ub peb Hmoob mas yog kwv yog tij yog neej yog tsav tiag tiag, tab sis niam no no ces nyiaj txiag yog kwv yog tij yog neej yog tsav lawm xwb os. Es koj mus poob rau ib yim neeg twg lub tsev es koj yeej tsis yuav ib qho dab tsi rau nws noj, koj thiab koj yeej tsis muab ib qho nyiaj pub rau lawv li no mas, koj mus thawj zaug ces tsis luaj twg koj mus zaum ob zaum peb ces luag tsis hu koj noj mov lawm ntag, luag tsis hu koj mus tom luag tsev lawm ntag no na. Cov Hmoob Nplog mas nim no lawv coj li ntawd lawm na. Lawv tsis coj li txheej thaum uas peb nyob ua ke peb tseem tsis tau khiav tuaj rau sab Meskas teb no na, peb tseem muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo es koj tuaj txog kuv zos kuv tuaj txog koj zos los tseem sib hu luag ntxhi ntxhi, tseem niaj hnub niaj hmo tuaj los tseem sib hu luag ntxhi ntxhi no na. Nim no nej cov mus mus rau teb chaws Nplog mas nej yeej paub kawg hais tias yog nej mus mas Hmoob Nplog pom mas Hmoob Nplog tsis lam yuav coj nej mus noj ib pluag mov tom lawv tsev li los. At least yog ntshe yog nej muab nyiaj rau lawv no mas lawv thiaj coj nej xwb na. Txawm yog nej tu kwv tu tij kiag los yog nej mus ntau zaus nej tsis pub nyiaj rau lawv ces lawv yeej tsis hu nej mus noj mov lawm ntag lauj. Mas yog li no no ces cas peb cov Hmoob Nplog cia li coj tus cwj pwm li no lawm. Ho peb cov Hmoob Meskas los kom thov txhob qe qe dub thiab xav mus txog pub dos puav rau lawv thiab kom lawv ho zoo siab thiab, es kom lawv tsis txhob nrhiav kev phem los mus ua rau yus los yog los mus lom yus thiab no na. Mas zaj no no ces yog zaj kuv muab tham coj los xaus me me li no. Tab sis kuv ho yuav piav ib qho uas ib tug tub hluas nyob rau Xeev Phos nyuam qhuav tuag vim yog txoj kev mus rau teb chaws Nplog es tsis paub hais tias xyov yog lawv tso dab rau pov los yog lawv lom thiab pov los yog ua cas no na. Tus tub hluas no mas nyuam qhuav mus tsaib no thaum lub 11 hli ntuj vas thib 22 los yog zoo nkaus li li cas tab sis twb tawm nyob rau YouTube. Nws nrog nws cov phooj ywg lawv mus ua si noj peb caug rau teb chaws Nplog no ces thaum mus txog rau tid ces nws kuj mus ntsib ib tug ntxhais los ib tug hluas nkauj nyob rau tid na. Ces nws txawm nrog tus hluas nkauj tau pais ua si ces ua ntej yuav mus ua si ces nws txawm noog tus hluas nkauj no hais tias, ua li yuav mus ua si no nws puas tau hais rau nws niam thiab nws txiv lawv no ces tus hluas nkauj txawm hais tias, o, kuv twb hais kuv niam thiab kuv txiv tas lawm, yuav mus ua si los tau kawg lawv tias yog mus ua si xwb mus tau no ces tus tub hluas no mas nws thiaj li tau coj tus ntxhais los yog tus hluas nkauj Hmoob Nplog no pais ua si no na. Pais ua ua si ib hnub ces thiaj li los txog tus tub hluas no thiaj li hu los mus rau niam thiab txiv rau tim Meskas teb no hais tias, o, nws yuav yuav poj niam, nws ntsib ib tug ntxhais lawm mas nws nyiam heev, mas nws yuav yuav tus ntxhais ntawd ua nws poj niam no ces niam thiab txiv thiaj hais rau tus tub no hais tias, o, me tub, koj yuav yuav los tau kawg tab sis koj txiv wb twb tsis los ces ua li no, koj txhob dam maj yuav tso es cia noj peb caug tag tawm plaws xyoo tshiab xyoo 2018 no no ces koj txiv wb mam li ho coj koj rov qab mus peb mam mus yuav tus ntxhais es koj hais rau nws hais tias kom nws ua siab ntev tos koj tso xyoo 2018 lub 4 hlis no tso peb rov mus peb mam mus yuav nws rau koj no ces tus tub no thiaj li tau hais tias, ua li los ua li mas niam, yog neb hais li ko no ces ua li ntawd cia kuv mam hais rau nws no ces tus tub hluas no thiaj li tau hais rau tus ntxhais no hais tias, kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais li ntawd es cia koj ua siab ntev tos tso lub 4 hlis xyoo 2018 tom ntej no kuv niam thiab kuv txiv nkawd nrog kuv los tso peb mam los, tso mam los yuav koj. Ces tus ntxhais no txawm tsis kam li no na, tus ntxhais no txawm cia li hais tias kom nws cia li yuav tus ntxhais xwb, yog li ntawd mas nws tsis kam yuav tus ntxhais lawm. Ces kom cia li yuav xwb xwb li no ces sib hais sib hais ces niam thiab txiv uas nim no tus ntxhais niam thiab txiv thiaj li tuaj ces thiaj li hais rau hais tias yog li ntawd no ces kom Lawv mus noj ib pluag mov ua ke rau tom uas niam tais yawm txiv tsev tso, es tsam ib pliag tus tub hluas no ho yuav mus lawm no na. Ces tus tub hluas no thiaj li tau nrog tus hluas nkauj thiab nws niam thiab nws txiv lawv mus noj mov rau tom tus ntxhais no lawv tsev, ces noj mov tag, lawv cia li muab qhov rooj kaw, muab qhov rooj xauv, ces lawv cia li muab tus tub hluas ntes khuj nyiaj no na. Lawv cia li hais tias yog li ntawd no ces kom tus tub hluas no cia li yuav lawv tus ntxhais xwb xwb li, kom cia li them 8000 dollar rau lawv xwb ntag, tsis li ntawd ces lawv yuav tsis tso tus tub hluas no los li lawm ntag no ces, tus tub hluas no mas yog ib tug neeg uas nws tseem yog tub hluas xwb os, tab sis nws yeej muaj hnub nyoog cheeb tsam li ntawm 36 37 xyoo lawm na. Ces nws txawm cia li tsis paub ua cas lauj, ces nws hais tias nws tsis tau yuav, nws twb hais tag tias lwm xyoo lub plaub hlis tso nws niam thiab nws txiv lawv los tso mam los yuav no los Hmoob tsis kam li lawm, Hmoob cia li yuav kom yuav lawv tus ntxhais xwb xwb li, tsis ntawd mas kom them 8000 dollar xwb ntag, twb coj lawv tus ntxhais mus ua si los lawm mas tsis tau li lawm ntag no ces lawv cia li muab tus tub no, nim no kaw qhov rooj cia li muab khoo khuj nyiaj li no ces tus tub no hais mus hais los hais tsis tau ces thiaj noog tias tus tub no puas muaj kwv tij nyob rau teb chaws Nplog no ces thiaj tias muaj ib tug nyob rau teb chaws Nplog thiab, ib tug ntawd mas zoo nkaus yog dab laug los li cas. Ces thiaj muab xov tooj ces thiaj hu mus rau lawv ces lawv thiaj li hu mus nrog tus kwv tij ntawd tham ces tus kwv tij ntawd thiaj tias, Ub, nej txhob ua nyuaj li ko rau peb tus tub ko, muaj dab tsi los peb mam sib tham, cia nej muab nws tso los tso. Yog muaj teeb meem dab tsi los peb mam sib hais sib tham sib kho rau no ces thiaj li muab tso los. Ces lawv thiaj li sib tham sib tham ces mus sib hais sib hais ces yuav kom yuav tus ntxhais xwb xwb li no ces lawv tsis kam yuav ces thiaj tias yog ntawd ces kho no ces kho ces Hmoob yuav yuav nyiaj ntau kho no na. Hmoob yuav yuav zoo nkaus yog 5000 dollar los mus kho lawv tus ntxhais no. Ub, hais rau tog tub ces tog tub, tus tub Hmoob Meskas no lawv sib hais sib hais ces lawv tsis kam, lawv thov ua 3000, 3000 los tsis kam ces yuav kom kho ces kom 4000 mas lawv thiaj kam no ces hais mus hais los ces thiaj li hu los rau niam thiab txiv tim no tias 4000 no nej puas kam kho no ces thiaj li ua nim no hais tias kho los kho, yog 4000 ces kho los kho ces mam xa nyiaj los kho, thiaj li xa nyiaj mus rau no na. Xa nyiaj mus rau ces lawv mus lav tau qhov nyiaj ntawd coj los kho tag ces thiaj li coj tus tub los mus rau tom uas tus kwv tij uas nim no tus tub ntawd tus kwv tij tsev ces thiaj los pw ces ua cas pw kaj ntug ces tus tub ntawd cia li xiam lawm no na, tsis paub tias yog hmo ntawd los yog hmo tom qab los tsis paub li ces cia li xiam lawm. Ces tsis paub qhov nws xiam ntawd yog nws nyuaj siab es nws xiam pob, los yog hais tias Hmoob los pob, thaum noj mov ntawd ntshe Hmoob muab nws los lawm pob, los yog hais tias ntshe lawv tso dab rau es thiaj li xiam pob. Mas thaum tus tub no yuav mus teb chaws Amelikas no mus mas nws yeej noj qab nyob zoo, yeej tsis muaj mob muaj nkeeg li, tab sis ua cas thaum muab rooj plaub no hais tag kho Hmoob tag ua cas tus tub no cia li xiam rau hauv teb chaws Nplog no na. Mas yog li no peb cov Hmoob Nplog, nej yog ib co Hmoob Nplog, nej yog Hmoob thiab peb yog Hmoob thiab ua cas peb ua neej nyob es yog peb los nej tus neeg no nej puas zoo siab thiab no no na. Mas yog li no peb cov Hmoob niam no peb cia li ua yeeb ncuab li no lawm, peb cia li muab nyiaj txiag coj los saib hlob li lawm. Koj cia li khuj kuv nyiaj, kuv cia li khuj koj nyiaj, cia li ua li no li lawm, es peb cia li tsis nco qab txaj muag rau lub ntuj li lawm. Mas peb ua neej nyob es yog peb ua li cas lawm peb cov kwv tij Hmoob sawv daws? Nej txawm yuav yog Hmoob Nplog, peb txawm yuav yog Hmoob Amelikas los yog Hmoob xwb na, tsis yog tias tsis tau thwm tias peb yog Hmoob Amelikas ces peb txawm yog Amelikas, nej yog Hmoob Nplog ces nej txawm yog Nplog na. Nej yeej tseem yog Hmoob, peb yog Hmoob, tsuas yog peb tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no xwb, nej los nej tsuas yog nyob lub teb chaws Nplog xwb. Es ua cas ib tug pheej yuav ua phem rau ib tug ua luaj li, niaj hnub sib haub sib dag sib ntxias nyiaj li xwb. Ua ntej peb yuav coj nej tus neeg mus ua si peb yeej noog zoo zoo peb mam li coj thiab na, es nws yeej kam nrog peb mus thiab peb thiaj coj thiab na. Es thaum kawg no ces nej ho yuav ntes khuj nyiaj khuj txiaj thiab. Ub, peb ua neej nyob mas peb cov Hmoob mas nim no ntshe yuav vwm los ua cas los ntshe ntuj yuav kawg los ua cas. Mas yog li no ob nyuag zaj me me no mas kuv thiaj muab coj los tham. Zaj uas tus tub hluas no mus xiam mas nej mus saib rau saum YouTube na, lawv twb muab post nrog niam thiab txiv tham nyob rau saum YouTube lawm. Mas nej mus ntaus tias nraug Hmoob Amelikas tuag vim yog nkauj Hmoob Nplog no xwb ces tawm plaws qhov ntawd los ces lawv leej niam thiab leej txiv uas yog tus tub niam thiab tus tub txiv nyob Amelikas teb no yeej piav txog qhov teeb meem hais tias lawv tus tub no mus raug teeb meem li cas ua cas ho tuag no na. Mas yog li no zaj no mas tsis yog kuv lam tau los tham os, zaj no mas yeej muaj tseeb tseeb tiag tiag, nyuam qhuav yog tsaib no thaum lub 11 hlis vas thib 22 los yog li cas ntawd xwb, nyuam qhuav saib saib kiag no xwb os. Mas yog li no kuv muab coj los tham rau peb cov Hmoob Amelikas Hmoob Nplog yog leej twg hnov lawm kom peb tseg txoj kev ib tug ua phem rau ib tug li no. Peb yuav ua phem peb mus ua phem rau tej mab tej suav tej uas tsim tsim peb tua tua peb, ntxub ntxub peb, peb ua rau cov no lawv thiaj ntshai peb. Ho yog peb ua rau peb li niaj hnub no peb ua xwb ces tej mab tej suav yeej tsis ntshai peb li na, lawv yeej muab peb tsuj kom peb nplaig los av xwb os cov kwv tij neej tsa sawv daws na. Mas yog li no zaj no ces kuv muab tham coj los xaus li no, es peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.